Molweni, namhlanje belusuku lwesibini lukaShadrack Sibiya etestify eParlamente eMozambique. Hayi ke uyabuzwa ke about into yoba why esithi umkhwanazi uyamzonda. Uthi lento yabo iqale after i-arrest ye-killers zika AKA. So uthi into enzekayo ke uminister ufonela yena uthi kwenzekani uva ngemedia into yoba i-arrest siyenziwe i-murders zika AKA. Uthi hayi ke ndivele ndifonele udeputy kaNhlanhla Mkhwanazi. Kuthiwa why wafonela udeputy kaNhlanhla Mkhwanazi wena? Uthi hayi kaloku uNhlanhla Mkhwanazi uhlala ebusy kwii-meetings, azusemeetingini okanye ubusy with stakeholders okanye khona izinto azenzayo, training. Kuthiwa oh okay, and then ke ndayifumana information then nda-update uminister. Kuthiwa oh okay, and then into enzekileyo ke uNhlanhla Mkhwanazi esoyiva loo nto ngodeputy wakhe fonela uShadrack Sibiya wathi mamela apha. Uthi wathi lalela la mfethu, ungabe uphinde uyenze lento oyenzile yokufonela iprovince yam ngingekho uyi-orderishe around. So ngicela iphele nje namhlanje. Kuthiwa ke umkhwanazi wakhe wathi ke nake he does not shake hands with criminals. Ebala ke ubhutiza lo. Okay fine, ingabi namsebenzi ke lento leyo. Abuzwe ke ngendaba kaBrian Mkhosi uba umazelapho uBrian Mkhosi. Athi hayi mna uBrian Mkhosi ndiyamazi as an informer. Oh okay, waqala nini ukudibana naye? Ndaqala ngoJanuary 8 statement, ANC January statement eCape Town. Wanfonela andimazi uba wayithatha phi inamba yam, wacela udibana nam, sadibana eCamps Bay. Oh okay, so and then we dined out. Kuthiwa hayibo wena at your level udine out nabantu abangabaziyo, like normal people, meaning that nabani na ofuna meet up with wena angavele nje akufonele and then uhambe uyotya naye. Hayi kaloku i-nature of umsebenzi ndingazi. Kuthiwa okay. Uthi ke kwaqala apho ke i-relationship yakhe because uBrian Mkhosi wathi kukhona itulo abalenzayo uCrime Intelligence ukumkhupha kwesikhundla sakhe. Oh okay, wayibhiliva wena loo nto? Uthi hayi kaloku nam ndihleli ndizijongile and oh hayi ke idlula indaba kubuzwe ke. And then wena kuJanuary 8 statement se-ANC wawuyofunani? Hayi as senior officials siye sibe khona. Kuthiwa hayibo bayiqale ke kuthiwa i-IFP anizange nibe khona xa besenza i-conference zabo, i-EFF anibi khona. Itheni lento kanti nina nibhefa pha i-security ngaloo ndlela uba kube khona ne-top officials zakwa-SAPS? Hayi athule ke ankwanazi. And then ke kuzothiwa ke ngoku okay masiye kuMatlala ke. uMatlala uyamazi? Hayi yes ndiyamazi. Oh nazana kanjani? Hayi sadibana noMatlala ezobuza ngento yethenda. I was acting for a national commissioner. Kungumthetho into yoba umntu xa ene-complaint ndiyi-attende, so he came to my office. Kuthiwa hayibo so wena umntu xa ngabe siza eofisini yakho efuna ukwenza i-appointment nawe awumvethi, like ufune your details, what is in connection with intontoni, ube so uyabona because lo Matlala esithetha ngayo namhlanje una 18 cases aselanto asetshajelwe zona angazange prosecute. So wena you failed to check loo nto leyo. Wankwanaza ke wankwana. Kuthiwa hayibo futhi wena kuthiwa wagxothwa i-City of Joburg, wagxothelwa i-fraud. You bought i-equipment fraudulently. Wayichaza ke le nto, wayichaza yangavakala futhi nje hayi ndaklerishwa mna nayo court after loo nto leyo. Kuthi oh okay.
Yintoni kanene enye ndilibala kaloku indaba kaSenzo Meyiwa. Kuthiwe wena igama lakho alipheli kwikhesi kaSenzo Meyiwa. Ithini into? Hayi mna uSenzo Meyiwa ndiyava ndisekhaya into yoba udutyulwe, and then I rush to esibhedlele ndayomtsheka. Xa ndifika ukuyomtsheka ndafika eswelekile, and then kugcwele nje futhi andizange ndibe nayo nje access yokungena ngendlela kwakugcwele ngayo. And then apho ndasuka ndaya apho kwenzekele khona isiganeko. Xa ndifika crime scene kugcwele nje, so I had to clear ilantoka i-crime scene leyani into yoba ibonakale kakuhle, so that abantu abenza investigation bazokwazi ukwenza kakuhle. But ndathi xa ngena endlini ndafika kukliniwe, kwakungekho nto edongeni, kungekho nix. But ke akekho umntu oseke wazondibuza loo nto, so ndiyayiva nje kwi-social media kumane kuthiwa igama lam nalo likhona entweni kaSenzo Meyiwa. Kodwa ke ndi-willing ukutestifya if kwenzeka nantoni. So hey uShadrack Sibiya unento vela akhohlele once abona into yoba i-question ingathi imze kakubi akhohlele, okanye adlale ngempumlo, okanye hayibo ndiyakuxelela wena uqale nje wanestanti soba uSikhosana, uDavid Sikhosana MKP party, MKP ucela recuse because yena umvulele icase le edala into yoba kwenziwe i-search and seizure kwakhe. So umuntu osemvulele icase vele akabona into yoba ngakwazi ukuphinda am-investigate okanye amquestione. Kodwa hayi kaloku case iyodwa, thina silapha siyipalamente asidibananga, sicela umxelele bethu nana uzokubuza nje imibuzo, akho nto imbi apho. But ke shame ndize ndamsizela. Yazi idamage eseyenzekile kuShadrack Sibiya angeke iphinde ize clearisheke tu, ndikuxelele. And even ethetha uyambona lo mntu lona into yoba akathethi inyani, cha iqiniso bandla hayi alikho kubhutiza tu. Uyambona nje uyaaza okay chair, okay hims or her, bethonana okay ke bethonana inkosi. But it must be, every office must be as prolific as possible. I think even when you look at the FBI, when a case is open, you are sure that it will be attended to. It doesn't have to be, we don't have to rely on the PKTT to be called someone from KZ. So I'm just saying, personally, I feel that we need to equip all the offices of the murder and robbery units. Now, when the minister started, the notes that I made in one of the meetings, the minister says, Minister Mtuno expressed his concerns regarding the political killings task team. He suggested that instead of establishing separate units to focus on different types of murders, the organization should consider establishing a single integrated unit under the umbrella of murder and robbery unit. This unit would operate nationally, ensuring a more streamlined and coordinated approach to address such crime across the country. Now, this is the minister, and at that time, the minister had just arrived. It was just a big feedback sessions. We were discussing these issues in a boardroom with all the other executives. Then this is the National Commissioner's response. And I must hasten to also indicate that what was said to be closed is not the PKTT alone. There was also an inspectorate. The inspectorate, the minister said here that Minister Mkhumbi cited that legislative imperative is what we would be worried about when designing organizational structure. We need to be concerned of economic growth, capable state, and removing poverty, as well as intervening.
in what is causing the disclosure of trade, you must also adhere to the mandate of the seventh administration in addressing corruption and that and that and that. Now, Minister Mkulu required a narrative between the relationship between provincial commissioners, deputy national commissioners. He further guided the relationship linkage by having dotted lines to indicate of those that are directly reporting to the national commissioner. Now, General Masemola clarified to the minister on the relationship between provincial commissioners and the DNCs. Now, this is the in-depth meeting, but specifically what I want to talk about on the issue of disbandment of the inspectorate, General Masemola indicated that it can be done, but to implement it would come with the cost implementing such as providing of Section 35 to some members. But it is something that has to be done. That is the national commissioner. General Masemola clarified to the minister that the political team, the political task team, is not a formal unit, but rather a task team. He explained that the primary objective of this task team was to evolve into a dedicated murder and robbery unit. As such, it does not appear on the organizational structure, given that it is a temporary structure designated for specific purpose and not a permanent operational unit. So as far as I'm concerned, the National Commissioner was actually in agreement from the very onset that this was just not meant to be a permanent structure. It is just a task team. So I'm saying, just like when the minister spoke about the murder and robbery unit, when he introduced the subject, even General Kumalo in his presentation in Parliament, he says the docket will be taken to the murder and robbery unit where they need to be investigated. So it was that what was just agreed upon. It is not motivated by any relationship with Matlala or Brown Mukhosi, not at all. It is a subject that has been a subject matter on the table with signatures. But you see,